toto je Chamrať 4. Čo nám poviete dneska, pane? Počahaj ma, ty chamrať, veď? Ja dneska nič nenatáčam, ty tupec. Chamrať, nebude pivo. Jeb na to, jeme polove. Možno však poďme niekde na jukebox, ty kokot. Energy drink si tu zabudol. Však daj si ho ty. Ja ho nechcem, daj si ty. Ani ja ho nechcem. Aby si nebol Ale na toto je piča. dojazde. To je piča štvor. Hej, vieš to? Hej, zavoláme Robimu. A Nech čo? pošle video. Tá trojka je dobrá. Jaká trojka? Tá je šupa. Toto je nič, toto nenatáčaj. A to je... Sprav. Jíha! Toto je slabé. Dobre, koniec.